Shan. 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 Amung. Shan. Boleh aku dia. Tome. Kat ni mila hero, mila kum tu kena. Haba mai Islam hiban kali te. Yo, kam dai ka singkrung jong miro. Sis me. Shan, gambun mi ke kente. Kung basu kan yo. Yo itai singkrung jong mi empat ka. Tome. Teman deh, udah kan kaitan. Udah susah isyarat. Tome, sekarang yang ku tu kulung ibik. Tome. Aku slime ya. Tome, awak misal si adu kan ni. Nasab nuan mengam ya. Ya. Ya, ya. Ini sudah kembali. Ya, ya. Are ngam da isnganya pim tabale mo ba de? Pikan. Wah ngale itu nga. Em pin suka kai. Mamu. Tamale tang bangi itu yo badon ni isngan dat. Hai. Kemau. Waktu ka poi ba fi song kai bu itu pelok. Alung. Ni anu ni iya fi. Tena duk ka tu por isan. Ka ka jinjing ni i. Beli jai beta isan. Em ba hu. Na la slem ngul bu ni tu fi. Tang ba isan. Yung nang se tu hi. Ong kum no ni kluma jingmut sanga. Em tu ong kum ni. Bada iban hun intre na. Ka phabangan yak bani ka ba im. Nama isi sian hi. Bode, hey bode. Oh, bode. Kumni mo? Mimut ban siya dus? Hah? Jam, beli ni kum ni. Garik kai. Shan bode. Bode. Ya na. Ya na. Shan, Get lost. Bode. Ya na mo. Bode. But, dapat but. Ngelak ya. Panhun sukawan ka sa put na. Ada pide sian terlok ka jam ni. Sama isan ro kumi. Wa iman mati ko jing si. oi to ba dengan sawan la syai. To sumar bahabat snutu bahaya lo jong peralo. Mah, Toh. Mama. Kermen, pikan mau, utu parlok, usyan, baik kendu ha ketu kesni, syobangin ya lek syongkai. Oh, boleh. Jayu. Ngakwa ban ong ya pi, ada long kepala, papin lek, nama ngam kwa ba parlok bacan, pun ngam ha kene ka patis niu, tang namar jonga. Hah? Pila you? Ni pidan jada ni. MP Kermen, Henry, ngan saya tu ya kajing shisha. Oh, masa tu. Kebiang iya nga. Manang budan silender. Ngaruh ngadan hi kerja semua pi badun. Shan, biscuit hitam ne? Cesh perlo, wajib lebih kumne. Nawan kena berpiro, kena
ang papin hun kam sem hawat ngak te blu dikijing ja jong phi barok borot chat kai ela ka jong kamet tang mai tai tau hawat ngak te papi jo tang balik kumno apa kram tau kunu sem nan pun kapor ya phi hawat kermen Dre Susi pengaradu kecil penengkong cakap ngam tip perlo papin kum ta ndrai ngaru da ngatip ngam simlak ni ya ka bawang mapi meleleh kermen dan nak tahu cuma to pak biang to shan sangai nak nak kini kijing lek bijung pe shan nan le dok shwa badal da pipjang kini kiten jonga sangai nak kini kam sneu bad map yang ngakum kini ya ka jei ban kong jong pe to shan nan le dok shwa so ba map yang Ari kermen, piwan kai sini. hawat padang mati tu dikijing jawa ban ngak krep satu ya u Kubai subun kermen, piwan pentingan kumni. padang Perlu buat ijong ah. nan le dok shwa Hawat dong kermen. Shan, balai mi pun keselai tan yala di kumni. Tom mewat pun susi yala di, yo kan kempang. Tom sengap. Yo kan sip jumi kam day. Wat keselai me, nampun mi kapor ini. Nak sama kumni di. Tom sengap no, adiam syu, ada mi idiam ah. Nak pada kini nak kita tahu cuma